IFM News Police Report. Idol Dennis, good morning. Go ahead. Go. Bernard, how's my signal? Yes, go ahead. Nabukit iti panagtatakaw, iti trabahador, iti National Grocery, iti Pinili Ilocos Norte. Babayan ti sikreto, nga panimuntar iti cellphone video, tagsigikwa, nakita na iti budos, ngayon narayag ng panagtakaw, iti may isang libraer na babae, iti barangay Kapangdangan, Pinili Ilocos Norte. Ni Michelle Paginag na ito napatapulang ito maisa empleyado kaya nag-ubra iti maisa nga pagkagalakuan makukuha Tagnagan Richard Felipe iti nakamat nga barangay kahit napan na report iti korpo di pulisya kalpasan tiya pan nakakita na iti set up ng cellphone video iti pagkaiti mismo na table iti pwestuda dua nga cellphone dati napandain in set up Idol Bernard ito makita mo kasanta arami dahil nagkampiado na dito nga naguktalan na tinarami iti trabador na ni Michelle Pahinag iti nangala iti kwarta iti cashier stable basta mitin nga napanain bulsa so ginamata na then bulsa nga dagos nga in bagana pa nga ti dwapa helper da nga na video ka iti nagduma nga alpet siya ket agdada mismo iti lugar iti marami dati panagtakaw iti nadakamat nga lugar Idol Bernarda. Gabuto na ito nag-report iti korpo ti pulisya at ireklamunan dati empleyado nga nakita nga naibulsa iti naglakuan iti nadakamat at nga pagkagalakuan iti nadakamat nga barangay iti nadakamat nga incident ticket mismo nga ipaulid iti reklamo babayan iti panangpurar iti opisyalis iti barangay ngayon muna nga nagpakamangan tinadakamat tata nga akriko iti establishmento iti iling Pinili Ilocos Norte. Nakalabanag ko na dagiti kang kami iti pulisya iti ebidensya nga nakapture babayan iti cellphone video nga na-set up iti unay nga mismo iti pagsagalakwan iti nadakamat nga barangay. So kailangan iti Bernard iti kakaisulog nga report kung tinangadaw manipod si Tito Ilocos Norte Police Provincial Office. Damag pa lang manipod si PNP Idol Dennis Seripio tata RNN. Thank you, Idol Dennis. That the Kamata report. All right. IFM News. Kabayatan na.